Цӕгат Ирыстоны паддзахадон хӕс 2000 ӕртыккӕгӕм азы фӕкъаддӕр уыдзӕн. Йӕ бон у ӕрхауын 5 миллиард 700 милуан сомы онг. Уый тыххӕй ныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны парламенты ӕмбырды. Сфидар кодтой 2002 азмӕ бюджет дӕр. Цӕгат Ирыстоны парламенты депутаттӕ дыккаг ӕркасты сбӕлвырд кодтой 2021 ӕмӕ 2022 азты бюджеттӕ дӕр. Документмӕ гӕсгӕ республикӕйы паддзахадон хӕс ӕртӕ азмӕ фӕкъаддӕр уыдзӕн 5 миллиард 700 милуан сомы онг. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны финансты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Бутаты Хъасболат. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы мидхӕс 2025 азы фыццӕгӕм январмӕ фидаргонд ӕрцыд 8 миллиард 231 милуан сомы бӕрц. Фыццӕгӕм январ 2022 азы та уыцы бӕрӕггӕнӕн хъуамӕ равдиса 7 миллиард 258 милуан сомы. Уыимӕ 2025 азы ӕфтиӕгты рӕстӕмбис бӕрӕггӕнӕн амондзӕн 31 миллиард 630 милуан сомы, хӕрдзты та 30 миллиард 658 милуан сомы. 2022 азы та ӕфтиӕгты рӕстӕмбис бӕрӕггӕнӕн равдисдзӕн 32 миллиард 16 милуан сомы, хӕрдзтӕ 30 миллиард 602 дыууӕ милуан сомы. 2002 азы бюджетӕн та уыдзӕн социалон ахадындзинад. 2010 азы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бюджеты ӕфтиӕгтӕ сты 34 миллиард 433 миллиард сомы. Уый федералон бюджетӕй чи рбафтыд, уыцы дыууын иу миллиард 590 милуан сомимӕ нымайгӕйӕ. Хӕрдзтӕ та уыдысты 33 миллиард 997 милуан сомы. Афтӕмӕй республикӕйы бюджеты профицит уыдзӕн 435 милуан 900 мин сомы.